Croeso I fewn i'r gôl, a mae'r 3-0 yn ei ôl. Da ni yma yn y maes gwyn, tu allan i'r cae ras, yn barod am y gêm yn erbyn Notts County. Gêm fawr, mae bob un y gêm fawr ar hyn o bryd. Ond da ni newydd gael 2 gêm, gafon ni gêm yn y cae ras Sadwrn diwetha. Colli i dim siomedig iawn yn erbyn Bradford, bod ni wedi chwarae'n eitha da hanner cynta, ond buddugoliaeth oedd wir i angen ar ôl colli 4 gêm cyn hynny. Nos Fawrth yn erbyn Sutton. Falle ddim y perfformiad gorau, ond o'r rhai gael y triffwyd. Arwel, beth ti'n teimlo cyn y gêm heddiw ac am y 2 gêm diwetha? O'n i'n eitha hapus o'r perfformiad yn erbyn Bradford. O'n i'n chwarae pêl-droed dipyn gwell, cadw'r bêl yn dda. Just ddim yn gallu cael bêl i mewn i'r gôl yn ironic. Beth ni ddim wedi gwyno amdano fo'n aml iawn tymor yma. Oedd Fletcher ar dan yn yr hanes cyntaf, ni'n meddwl siws yn y gôl yn dod. Dwi'n siŵr os oes yn y gôl wedi dod, os wedi bod yn fuddigol, ond jyst yn yr games neu gath Bradford smash and grab go iawn a anffodus o ran y canlyniad. Ni wedi cymryd pwynt, really, yn enwedig o fel bod Sutton yn dod. A Sutton y tîm, efo fforddwr newydd sydd wedi curo rei o'r gyrion, ond ni'n meddwl bod hwnna'n driffwynt da iawn, achos oedd ni'n ond curo nhw o 2-1 yn y cae ras, felly hapus iawn bod wedi dod i ffwrdd o 3 pwynt yn erbyn Sutton. A sy'n gosod ni mewn safle digon da ar gyfer y gêm heddiw yn erbyn County. Deimlad ydi, oedd y gêm Sutton yn debyg i'r gêm adre yma, mae'n Oedd, ffindio'n anodd erbyn y tîm mawr, ond gathen ni ffwrdd a enni. Dwi'n dros o 2 gêm, oedden ni heiddi pwynt yn y 2 gêm, yn edrych na 3-1 yn y dim yn y start. O'n i'n licio'r tîm oedd wedi dewis nos Fawrth, o'n i'n tîm oedd wedi dewis tîm i chwarae'r gwrth yn erbyn am unwaith, gyda boi i mewn. Gyda ni ddeud, o'n i'n licio Marriott, o'n i'n licio Bolton. Gweith positif yn heddiw. Da ni newydd weld y tîm ar gyfer heddiw, so mae Mewn a Fletcher i fyny. Bolton colli le i Barrett, ond falle oedd Barrett yn gallu croesi'r bêl i Fletcher, falle rhywfaint o synwyr i hynny. Boyle yn cadw i le yn erbyn Notts County, sy'n falle ddim y tîm sydd yn defnyddio y bêl yn yr awyr gymaint o hynny, felly mae hynny'n ddiddorol. Be di deimlad ydi am y tîm ac am y gymyniad heddiw? Sy'n chydig bach, bod ni'n gwybod mae Notts County cyfrhau chwarae bydd llinell uchel yma, so peli dros y top i chwarae'r cyflym fath o Bolton heddig ar ei ôl yn well. Dyn nhw'n lot o bygythiad yn yr awyr, lle mae'n or bod Boyle di gadw le. Dwi'n hyderus fath o garfer. Dwi'n meddwl bod ni wedi troi'n gornel. Oedd 3 pwynt heddiw, oedd i'n pwysodd i acen Stratford. Arwel, ti'n teimlo'n? Mae'r amddiffyn yn ei fi chydig yn bryderus. O'Connell yn chwaraewr digon da, hi'n digon da, mae'n chwaraewr da. Di jyst ddim wedi bod yn ei ffitrwydd yn y gemau diweddar. So gobeithio heddiw, fydd i cael fylder o'i ffitrwydd o'n i le. Da ni wedi siarad yn y gorffennol am Boyle a be mae o'n gallu gynnig a county team sy'n rhedeg yn pasio'n rhedeg so gwni weld am hynny. Ond mae gweld Mewn a Fletcher a Mewn sydd ddim wedi chwarae os Fawrth, game lawn. A efo pwynt i brofi, dwi'n meddwl, hefyd y ffaith bod Marius ddod i mewn yn cael game eitha ddawl yn erbyn Sutton. Yr unig syndod o'r lle, sy'n ni'n licio gweld Bolton yn dechrau, dwi'n meddwl mae gen o lot i gynnig cyflymder. A dyg yn parchu'r bwynt di am groesiadau Barnes nath o groesi dipyn. Ddim mor gywir yn efo rwy'n di gobeithio, nath o groesi dipyn yn erbyn Bradford, felly. Dwi'n reswm i fod yn hyderus os nad ydy. Gair o bwyll falle, Notts County wedi curo cas newydd nos Fawrth, a cas newydd ar rediad da iawn. Mae nhw yn dîm peryg, a da ni wedi cael lot o gemau agos a di ennill yn ddiweddar, so sy'n gallu dadlau bod arddyn nhw un i ni. Ond mae nhw yn ildigoliau, felly ffyddiog yn tîm y gennym ni yn gallu sgorio heddiw. Mae Parky yn gwybod sut i giro i trap cam sefyll nhw, felly ffyddiog hefyd
gawn ni weld sut mae pethau'n mynd. Iawn, so dyma ni tu allan i'r cae ras, newydd gael buddigoliaeth 1 gôl I ddim yn erbyn Notts County mewn gêm arbennig o agored, lot o gyfleoedd i'r ddau dîm, gêm wych I weld a buddigoliaeth yn fwy na hynny. Gôl gen groesiad o'r asgell dde gen Ryan a Stephen Fletcher ar y postyn pella. Ddim yn cael o'r tro cyntaf, ond yn gwneud chydig o acrobatics arferol I gael y bel I fewn i'r rhwyd, a wedyn lot o gyfleoedd I Notts County, ond Wrexham dechrau'r ail hanner yn dda iawn, Parky wedi cael y sychwr gwallt allan yr amlwg hanner amser, a wedyn dal ymlaen, a ennill eitha cyfforddus o'r diwedd, ond ambell I gôl gen McGoldrick wedi cael ei ganslo, gan Notts County, felly, ond buddigoliaeth, Wrexham drydydd a 3 phwynt o'r top efo gêm mewn llaw. Sut ti'n teimlo ar ôl hynna? Greit, oedd hi'n gêm wych I gwylio, dwi'n meddwl. 2 arddull gwahanol yn cael ei ddangos. County'n pasio wych yn wedyn yn y hanner cyntaf, oedden nhw'n anlwcus I beidio mynd ar y blaen, ond gathen ni 2 gôl yn erbyn llir chwarae, a wedyn yr ail hanner ys ni allan ar dan, a jyst gwneud digon I ennill. Oedd hi'n gret, dwi'n meddwl, fel o'n i'n dweud cyn y gêm, oedden ni'n gobeithio bod ni wedi troi'r cornol, dwi'n meddwl bod heddiw'n profio, a ymlaen at nos Fawrth. Ydy, mae rhaid dweud chwarae teg I Notts County, mae'r gemau da ni gael efo nhw wastad yn dda, a mae rhaid cyfadde, dwi'n meddwl hynny fwy I wneud efo'i arddull nhw o chwarae na arddull ni, achos maen nhw wastad yn gemau agored. 2 fuddigoliaeth yn olynol ar ôl colli 3 gêm, felly fel efo'r dweud, y momentum wedi dod yn ôl at ni. Gêm fawr rwan yn Milton Keynes yn erbyn MK Dons nos Fawrth, a gêm wedyn yn Gillingham. 2 gêm anodd. Sut ti'n teimlo am rheini am yr wythnos yma? Mae'r chydig llai o bwysau rwan wedi cael canlyniad yma. Mae'r garfan I weld yn gry, da ni'n gallu newid pethau oddi ar y fainc. Mae yna 2 chwaraewyr ym mhob safle, dwi'n teimlo'n positif iawn. Wedi gallu tîm eraill yn dechrau gollwng pwyntiau. Mae yn dilo ni, dwi'n meddwl. Mae Dilo yr happy clapper, o'r hapus am nhw rioed I bod, edrych ymlaen am wythnos gyffroes arall I Wrexham. Dyma ni tu allan I dafarn enwog y turf yn Wrexham. 1-0 I Wrexham. Be dda ti fel o'r gêm ar ôl? Nath nhw ddechrau'n dda iawn yn y hanner cyntaf, ni'n teimlo oedden nhw'n efo goruchafiaeth o'r gêm, really. Oedd y gôl, oedd yr unig beth mwy ymlaen nath ni greu, ond nath ni ddechrau chwarae dipyn gwell yn dechrau ail hanner. Ond oedden nhw yn sicr ddim yn heili colli, oedden nhw'n chwarae'n dda, maen nhw wedi bod yn anlwcus 2-2 gêm ddwytha yn erbyn ni. Ond na I gymryd y 3 pwynt yna a rhedeg efo hwnna, achos mae Mansfield wedi colli, mae Crew wedi cael gêm gyfartal, mae Stockport wedi colli, mae Barrow wedi colli, so mae'n diwrnod da iawn o ganlyniadau fel arall. Ydy, Wrexham yn drydydd 3 pwynt o'r brig, hefo gêm mewn llaw, felly bopeth I chwarae am, a mae yna wythnos fawr arall yn dod o blaen ni, MK Dons nos Fawrth, a wedyn Gillingham dy Sadwrn. Sut ti'n teimlo am y gemau yna ar ôl? Dwi'n meddwl bydd MK Dons yn gêm anodd iawn, maen nhw yn bedwerydd ar hyn o bryd. Na, dyn nhw'n bedwerydd, ond maen nhw'n yn yr 10 ucha, maen nhw'n chwarae'n eitha dda, maen nhw wedi curo Swindon heddiw. Sy'n ni'n cymryd pwynt o gêm MK Dons, achos mae gennym ni Gillingham, mae gennym ni Forest Green, 2 gêm allan ni giro, felly sy'n ni'n cymryd pwynt, achos mae o weld nhw'n fan hyn, y gêm gyntaf tymor, maen nhw'n dim cry,
Ia, so ni'n mwy na hapus o'r pwynt. Wel, mae wythnos gyffroes arall o blaen ni. Mae pethau yn edrych yn dda ar y funud. Mae tabl yn edrych yn ddiddorol. Lot i chwarae efo, ac ar ôl 3 colled yn y gyngrair, 2 fuddugoliaeth, mwy o gyfle i ni weld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.